buen descubrimiento, Luis. Y ahorita A ver, ¿otra vez? Sí. ¿Otra vez? Los efectos de sonido que tiene la pirámide, no mames. Proyecto de luz y sonido en Teotihuacán. Ah, sí, que le Oye. quieren poner alumbrado y todo eso. ¡Ey! Oye, Ey. no manches, pero qué efecto, ¿eh? Sí. A ver. Y yo lo descubrí, tú lo alcanzaste y dices, está chingón, ¿eh? Qué chingón. A ver. A ver. A ver. Eso no soy yo. Sí, güey. Es que también había yo visto un reportaje así, pero no